borokno hau tongo nekla tongnai kablai sima gana apa kaito tungna hai ni alma ko thorpuran lugui jaran lugui ni leglega hamba aklipa thangai tongkha habo gara 1 ni 17 biba gang kurbanai kok se tongo elia tai watui kurei ni kok Gilead ni Tisbiwo Elia hanoi diari khoroksa tongo bobugra Ahabno hai hinai saka ang surima Israel ni kathang kaitor sobrayung ni mungui ang nono sao phainai nokha bisik nei eba bisik thamni bisingo siari eba watui ang sayasak klaiglak ke sobrayung Elia no hai hinai saka oroni kutului thangdi salgabai bwkhak thangui cherei twysa gana o khe huijagui di jabo Jordan twiyo thangui klaio a twysa no nukjaknai twi rwanu tai ang tokha borok no chamung tuna bagui tagikha heke Elia sobrayung ni kok khana kha tai thangui cherit twysa gana o tongui kha abo Jordan ni salga bwkhago bo a twysa ni twi nungkha tai phung burumno tai sarik burumno tokha bororok bini bagui awang tai muihan rwphaikha tamokhe sal kisa laikheno watui phaiani bagui a twysa ranui thangkha Elia tai serepat ni randaijakma afuru sobrayung Elia no saka heke tabuk Sidon ni gana o serepat kamiyungo thangdi tai aro tongui di ang aro tongnai randaijakma khoroksa no charwna bagui dagikha heke Elia sarepato thangkha bo kamiyungni dugar kotor gana o sogui khe no bo randaijak khoroksa no bolthumui tongma nugui kha ano kisa twi nungjaknai rwphaiga di hinui bo a randaijakma no saka bo twi naharna hinui thangkha bo bono linghor phirui hai hinui saka kisa awang bo ani bagui tubujadi a randaijakma hai hinui saka ang nini sobrayung kaitor ni mungui smai tangui sao ani nogo chana mai khopsa bo kwrui tugo moida mochomsa tai olive thok thopsa no tongsiu ang oro phaima khe kisa boltlangui moida kisa no serui ang swlabai chawano hinui se abono chini paithakni chamung wngnai tai ani sajlabai ang thwinai Elia bono hai ni saka takirdi thangui nungsama hai khlaidi tamokhe awang lepsa bwsate khe swnamui ano rwphaigradi aboni ulokhe bini bagui tai mwslani bagui swnamdi sobrayung Israel ni kaitor hai hinui sao sobrayung hao watui rohorya sak o a moidani tukbo buksa anglak tai thok sisi bo ranglak a randaijak diari Elia bono sama twi no thangui khlaikha tai sal kwbangmani bagui no borok ni chamung thwgui se bara tongkha Elia ni bising twi sobrayung kok rwma twi no a tuk buksa bo wnglia tai a thok tongma ranlia sal kisa ulokhe no a randaijak ni busla hanya khlaikha bo tai bo hanya barikha ulokhe bo thikya bo Elia no hai hinui saka o kaitor ni borok nung anu tamo khlailang nung ba oro tamo kaitor no ani sumchok rok no muito khlai rwna tai ani angsla no thei rwna da phailang nasla no anu rudi hinui Elia saka bo a chrai no randaijak mani yakni nakha tai bo tongmani a kusukni khotolo
thangui bono thuyamo mokholoi rikha heke bo sotonoi hai henai surika o subrayung ani kaitor ang tamo ongoi o randijak mano omo hai khairokma sinjo samung khlailang bo anu naina nukna bagui busukse khairokma kupulung tabuk nung busra no butharka haida heke elia asrai ni sakao waitham botok ongoi hai henai surika o subrayung ani kaitor osrai no mothangja phidi subrayung elia ni suri mano khnaka asrai haino hai rangma sosaka tei kathang ungpika elia kusukni khotolni tubui asrai no hani khotolo bumani arot langoi thangka tei hai henai saka nasikbi nusla thangpika aran dijak elia no hai henai saka tabuk ang sawi mangkha nang kaitorni borok no tai soino subrayung ni puktui kok sao elma katabun kaitor